Ngaia, ngaia ti na ara botaki aio. Ngaia, bwa ara botaki aio, kanga ara botaki te ara ekaretia, te botaki n aine, te botaki te Relief Society, ara botaki aio bwa ti na uringa ana korobibi Elizabeth. Ara leader already explained the purpose of this camp. Ngkana ti na kaukira n te raa arei, ti na kaukira moa n te aine i kainnanoiko ngai. Ao ti butiia Nei Okate bwa e kaukira n te tataro. Ao te spiritual thought, ti butiia ngkanne te ministers bwa e na Tangko ke te tai kunana. Praise God. Ko katuange i kainnanoiko. Tamnein Kiribati. E tari taiaoka. Are I taku bwa kam boni bane n ataia kanga e aera arei. E irekereke ma te, are ko na slow to anger, okay? Ko na kataia n taotaona nanom n aera arei n aki kakaumwengere. Are n angin te tai ao kam boni bane n ataia are ngkana ti bobobotaki n taai nako, ao e na boni bane iai te raa arei. Te bwai ae ko aki kukurei iai. Ao ko na bon aki kukurei ao ko na arei. Ko na bane n aera arei. N act differently ibukina bwa ko aki kukurei te itera teuana, te itera teuana. Ao ngkai, e aera arei. Are te making the right choice ngkai, au raa arei, au reirei ngkai. E rang kakawaki bwa ti na aera arei, ti na kataia n aera arei, ni kakaea angara bwa ti na kanga n make the right choice. Ao kakaean aron karaoan te right choice. I taku bwa e nako man te itera are e kangai. Ao ko na bon karebwa moa te aomata. Ngkana akea am tangira ao akea am tatabeaianga nakoia tabeman aomata, ao ngaia ko a kona ni make the right choice. The right choice e irekereke ma am raa arei. Kanga tuan maium n tatabeakinia te botannaomata. Ai are te moanibwai ae rang kakawaki ngkana ti na mena. Okay, ao ngkanne tao ti na start moa man te raa arei bwa tao a bon baki ataei. Tao ti a start moa, ti a amwarake moa. Ao imwina ngkanne ti a amwarake, te tia, ti na aki nang ti bon kabaitiira naba n amwarake, te tia, e a nako naba ngkanne bwa are tena family item. Ao ni bon te group. Ti na kakaremarena, e nako moa teuana te family ma ana item. And they came from, and then the group, ke? Te competition. Te nang ke. E reke. Ao ngaia tao ti na start moa, ti na amwarake moa. Ao I a bubutiia ngkanne te Biri, ao kakabwaia naba te amwarake n aio. Ao ngaia, e raoiroi n ami tai arei, e na kanga. Ao ngaia, iai moa te rang tai, te rang tai. Okay. Ao ngaia, ti a butiia moa te rang mwaane ke, are bon tera katei mwaane moa, ana bon moa n tia kanaia. Ao tia, ao naba, ao ai tina naba natiia. Okay. Ladies first. Ti a amwarake, ao ti a waaki nako tariu. Bye. Yeah. I feel like this is gonna be finished by. Yeah. Is this wrap like all around? Yeah, let me get the middle wrap. Amen.